Rogatur, qui dies sit hodie. In calendario Romano multi dies erant feriati designati. Etiam secundum religiones hodiernas sunt multae feriae. Et sunt alii dies praecipui. Ut exemplum dem, dies matres et patres celebrandi, et dies milites veteranos aut in bello interfectos honorandi. Et quoque sunt dies iocosiores et fortasse negotiores, sicut dies feles gaudendi et dies modo piratico loquendi. Hodie refertur esse dies lactis socolatae batuti, ut ita dicam, chocolate milkshake day. Haec potio solet emore, e lacte et glacie parari. Ipse tamen ab omnibus animalium productis abstineo, praesertim lacte. Ergo hodie receptum facillimum et simplicissimum vobis ostendam, quod fructis utitur. Bene. In primis habeo duas harienas, quas in armario frigidario abhinc paucas horas imposui. Quoque habeo cerasa et haec sunt lini semina pulverata, valde saluti prosunt. Et aliis elementis addo. Hoc est lac, sed non lac bubulum, est lac amygdalinum. Fortasse sat. Et nempe est socolatae pulveris. Haec est socolata integra, sine saccharo addito. Bene. Et omnia in machina culinaria batuo et liquefacio. Bene. Ecce. Nihil lactis inest. Bene sapiat.